Kwv tij na, hnub no hnub ob na, tuaj lug tuaj plag xwb, tuaj los nag ib hnub hnub no ib hnub na. Ces kuv yuav coj sawv daws mus ntxiv hnub ob na. Peb coj sawv daws rov qab mus ntoo nag mas khawb qhov thiab. Khawb hau kaw. Ces hnub no coj sawv daws rov qab mus khawb ntoo na, khawb ntoo coj lug cog tso na. Mej txoj kuv qaab saib peb yuav khawb cov ntoo zoo caag coj lug cog tso kuv thaaj qhov chaw ua si os. Hnub no yuav mus khawb qhov khawb ntoo na, hnub no hnub ob na, tuaj plag xwb tuaj los ob hnub os. Cov nam cov txwv na mej txoj qaab, kuv coj mej rov qab sawv kev ntawm kuv lub tsev rov qab moog, yuav mus rov qab moog peg kuv qhov chaw ua si, peb yuav mus khawb ntoo coj lug cog rau kuv qhov chaw ua si peg ua rooj na. Mej txoj qaab ntxiv na, hnub no hnub ob lawm kuv muab ua coj lug tso ua ib tshooj xwb tab mas hnub no hnub ob na. Qha sawv daws paub li, sawv daws txoj qaab nrug kuv moog na mog. Kuv coj mej moog ua si seb, coj moog seb kuv yuav cog ntoo dlaab tsi rau saum kuv qhov chaw ua si. Kuv coj mej hnub no rov qab moog nrug kuv moog na, hnub no hnub ob na. Ntsis seb kuv moog ua dlaab tsi ces kuv ho thaij zuj zus rau sawv daws tau saib os, txoj qaab kuv nrug kuv moog na. Peb lub rooj lub no na, peb khawb qhov laj vog no ces lub no peb moog khawb qhov nrhav ntoo. Txom nyem dlaag muab ntoo ntuv taag ces nyuam ces ces cheb moog nrhav ntoo cog lawm. Ces coj ntoo mus cog tim peb lub roob na. Cov kwv tij, peb lub roob nyob tim nuav na, nce ntau peg roob lawm os. Peb sawv daws yuav moog nrhav ntoo na. Ib yam tuaj txug nuav thiab no, yam no yog qhov laj, yog qhov laj no na, nwg yuav nrug peb ua ke peg sau no thiab ces nwg li mam tuaj lig ces saib laj nwg li tuaj na. Peb nrhav ntoo, kwv tij Moob, Moob muab tej ntoo txav coj lug ua teb taag ces nwg no ces lub roob no ua ntuj do tej ntsis cuag rooj do hau ces sawv daws maag moog nrhav ntoo coj cog rau hauv lauj. Tsis paub yuav mus kwv ntoo twg coj cog rau saum lub roob no li cog los puv li na. Qhov no yog ib qho nyuaj tshaj plawg na. Ces kuv coj peb mus nrhav seb yuav mus nrhav ntoo coj cog rau saum lub roob no na, kwv tij phooj ywg. Mej txoj kuv qaab seb peb yuav mus nrhav ib cov ntoo zoo li caag coj mus cog rau saum na. Hab yuav mus nrhav seb hab, seb yuav nrhav nyuaj npaum li caag peb li nrhav los ntoo cog puv peb lub roob no na. Coj hlau no mus khawb tej yub ntoo tim tej haav zoov tej qho rau qho li coj lug cog na. Paub cog npaum taav tiag li cog puv saum lub roob no, lub roob kws kuv hais ntawd os na, kwv tij phooj ywg. Mej txoj kuv qaab seb kuv coj mej mus nrhav ntoo ua li caag es peb li cog ua caag es li puv lub roob hab es li zoo nkauj rau peb los chaw lug nyob ua si na, kwv tij phooj ywg. Txoj kuv qaab os seb mus nrhav ntoo ua li caag na. Nrhav ntoo deb tshaj plawg lawm, ntim taj teb pob kws u lawm. Tsis paub mus nrhav ntoo dab tsi li lawm, muaj ntoo tsis muaj li hab lauj. Tu sav kawg li lauj yig na. Tu sav kawg li os. Tej paab no mus khawb na, nrhav ntoo na. Tu sav kawg, tu sav txawg ne nyaj mais. Yeej tsis tsim laj ntoo hab kwv taug. Nrhav tsob ntoo na, kwv tij phooj ywg na. Nrhav tsob ntoo no ces peb yuav txav hauv paug khawb hauv paug no ces peb yuav kwv na. Tsob no mas cov poj nam peb leej kwv xwb taug rau na ib plag. Ib ntsis mas kwv mas kuv li thaij rau mej saib na, ntshe yuav cog tej tsob no mas ntshe yuav caj zoo heev na. Saj lug li mas kwv mas cog tej tsob ntoo no mas cog mus li muaj nqis ne kwv tij ne. Los ib nam kwv lawm. Los tej nram ntoo no kwv coj mus cog ne cov kwv tij na. Tom qab mas muab tej tug kaw ua ntoo ua tsev nyob xwb na. Qhua sab kawg os. Rau leej kwv li kwv taug na. Thav mas tau peb leej kwv no tab mas txhab peb leej hab tuaj moog tshaav taug na. Loj ib tsob moog os kwv tij phooj ywg, cov nam cov txwv. Ua tau zoo, ua zoo. Tsis tau ces muab tso tim ko tsis pib kwv. Kwv tij na, cov nam cov txwv na, khawb tij los paug ntoo hlub kawg na. Mas yog peb dawj nyaj xwb. Cov pob zeb lub paug ntoo no mas, lub paug mas luj maum no na, tab mas nws tus ntoo no xwb na, peb khawb coj mus cog na. Khawb nyuaj kawg na, cov nam cov txwv na. Lub no coj cog tim lub roob peb mas nram qab luj tuaj mas zoo nkauj na, nws hais li yog lub paug ntoo zoo zoo. Cov ntoo no noj nplooj tau na, coj lug noj xyaw ntseg, noj nyoog los tau, ho noj sav los tau na. Yog kwv tij, kuv cov ntoo kws cog tus haum no mas tsis yog cog coj lug ua ntoo ntoo xwb, ho cog coj lug noj nplooj, nyam noj nplooj. Cov no xyaw nqaij npua noj los qaab kawg li na, xyaw cov nqaij npua rog ces muab qhwv kag coj lug ntsw ho txob noj xwb, cov no mas zoo noj nyoog kawg li na. Es kuv yuav tsum khawb cov no lub roob no cog cov no ob haaj cov no na, es peb ha los sawv daws kwv tij phooj ywg tuaj ces ha los tau noj thiab na, es kuv thaij tau paub. Tsob no peb Hmoob peb hu, tsob ntoo no peb hu ntoo qaub xwb no na, me ntsis qaub qaub pes tsuav, cov nplooj me ntsis qaub pes tsuav zoo noj xwb na. Ib nyuag xem thiab. Ces peb tuaj khawb cov no coj mus cog na kwv tij na. Cov no lub thaj tsam no puav leej muaj cov ntoo no nkaus xwb na. Kuv thaij rau mej saib na, kuv tig mus thaij ib tsob zoo zoo tom no rau mej saib na. Tsob kws zoo zoo na. Tsob nplooj no, cov ib cov nplooj koj nyob hauv mas lab lab kham li na cov kwv tij na, cov nam cov txwv na, thoob qab ntuj na. Kuv mus khawb cov ntoo no coj mus cog tag nrho rau tim kuv lub qhov chaw nyob. Tsob tom no twb yog thiab, tsob nrag no los twb yog thiab na. Tsob nrag no los yog thiab no na. Tsob no los yog na, tag nrho ib tag no puav leej yog cov ntoo no xwb na. Ces kuv yuav tuaj khawb cov ntoo no coj mus cog rau tim qhov chaw ntawd. Tab mas nyuaj kawg na, khawb mas cuag khawb nyaj khawb kub li na, khawb nyuaj tshaj plawg na. Es mej nrug kuv saib, mej txoj kuv qaab saib kuv yuav khawb coj mus cog li cas hab tsis ntev tom ntej saib nws zoo li cas tuaj na. Kuv thaij li no rau sawv daws paub xwb os, cov nam cov txwv hab cov kwv tij phooj ywg na. Qaug tas li. Tus ntoo miv no ho tab mas los pog ntoo luj luj no na, kwv tij. Los pog ntoo no mas nyuaj tshaj plawg kwv tij na. Tus no mas yog qhov pog ntoo nyaj, qhov pog ntoo kub tag tag na. Tab no cov ntoo no mas coj mus cog mas ntshe yuav, yog tsis caj caj mas ntshe yuav muaj nuj nqi na kwv tij na. Ob cov poj nam rhu hlo tab muab tab dua hlo coj lug nrug peb nqug mas li qaug na. Tsis yog dog dig li os. Tom qaab cog los mas sawv daws tuaj ntoo ntxoov hlo hauv cov ntoo no mas yuav muaj nuj nqi na. Yuav tsum thaij no rau sawv daws paub hais tias peb cog peb cov ntoo mas nyuaj hov no na. Li no saib ntxiv peb khawb moog saib yuav li cas na. Tus no khawb tso nyob saum pob tsuas hov lawm. Ub, nam nyob saum pob tsuas na, no mas coj mus cog mas yuav haib hab na. Cov nam cov txwv na, mus khawb cov ntoo mas haib tshaj plawg mus cog na. Nyob saum pob zeb pob tsuas nkaus nkaus xwb na. Coj mus cog rau saum peb lub roob hov mas ntshe yuav zoo nkauj heev. Cov no mas cog mas caj zoo heev na. Cov nam cov txwv mej txoj qaab seb peb cog peb cov ntoo seb tom qab mej pum seb nws yuav zoo nkauj npaum caag na cov nam cov txwv na. Tom qab mej tuaj txug lawm zoo nkauj mas ntshe yuav zoo nkauj heev na. Mej tsi pum peb cog khwv npaum no na, mej saib peb qhov no tom qaab seb ua le caag na. Los cog ne kwv tij na, cov nam cov txwv na, puas taab khawb khawb xwb noj su taag xwb ces, noj su taag xwb peb tuaj khawb los ob peb tsob cog lawm. Txug sav dlhau lawm. Peb los peb tsob ntoo cog cog lawm, cov nam cov txwv kwv tij phooj ywg txoj kuv qaab, qha mej paub has tas peb tuaj los peb tsob ntoo coj lug cog lawm na. Tsi ntev tom ntej no ces nej tuaj ces caj caj xyoo le nuav ces cuag lub kaus le ces mej tuaj txug ces mej ca le su ntawm hauv paug ntoo no noj su xwb na. Mas yuav ntxim qaab le na. Lub qhov chaw tej lub tshaav taj do do los lom zem le na, muaj cov ntoo nyob no rua kuv yuav ua zoo no rua ces mej tuaj txug ces ca le nthuav zog su noj ntawm hauv paug no xwb ces, ces yog lab qaib cia mas ntshe yuav qaab tshaaj na. Kuv mas txhawj siv siv zug cog le, siv siv zug tas tu hab seb kuv cov ntoo puas ua caag lawm. Cov ntoo caj zoo le kws lub sab xaav mas yog mej sawv daws tuaj mej sawv daws tsum los nrug kuv noj mov ntawm no xwb xwb na. Kwv tij phooj ywg tuaj mas yuav tau tuaj txhawb nqaa kuv thiab na. Kuv cog hlo ntoo ua zoo lawm mas yuav tsum tuaj txhawb nqaa kuv thiab kuv has muaj dag muaj zog na. Kuv ua zuj zus mus ces kuv thaij sawv daws tau saib os. Cov kwv tij phooj ywg cov nam cov txwv nyob thoob qab ntuj hais tias yog Moob no na, ua mej suav qhov daws mej txoj kuv qaab mej txhawb nqaa kuv thiab os. Muaj ob tug luj mas coj cog tom no na, cog hlo kws qhov chaw nyob kawg na. Ob tug no xwb mas caj kag hab hlaav xwb mas yuav loj heev hab sab heev lawm na. Cov kwv tij phooj ywg cov nam cov txwv txhua leej txhua tug, kwv cov no mas txug sav tshaaj plawg na. Yuav cog ib haj ob haj ncaj ncaj no rau tom u na, ti nkaus rau tom txug vaaj u. Ces peb cog muab cov luj coj lug cog rau ntawm no na. Ho cov me mas yuav muab cog rau tom u na. Yuav cog cov no rau no es peb rov qab mus kwv na, cog taag rau ob tsob no ces yuav rov qab mus kwv dua na. Sawv daws saib peb mus kwv saib ces yuav kwv cov nyaav npaum caag thiab ces kuv li rau thaij sawv daws saib os na. Ua mej sawv daws tsaug es mej txoj qaab rov qab mus saib ua li caag os. Wb muab tsheb hais lub pog ntoo coj mus cog na, kwv tij nyuaj tshaj plawg na. No luj tshaj os, kwv tsis taug, peb rau leej kwv tsis taug thiab. Tsheb luj no mas loj heev na. Nyaav tshaj plawg na, kwv tij peb coj mus cog rau tim peb lub roob xwb na. Khawb zoo tshaj plawg. Coj mus cog rau tim u saib nws zoo nkauj npaum caag rau sau na. Kwv tij na, nyob tim tej teb xwb peb muab txav txav no ces peb muab khawb coj cog na. Qha kwv tij paub hais tias peb cog na. Khwv kawg na. Ua lub no lug mas nyaav tsis nyaav nyuaj kawg nkaus li na. Kwv ib tug nyaav tshaj plawg na. Ib co kwv tsis thawj li na. Kuv mas kwv kwv tsis taug li cas kuv cov tub cov kwv kwv xwb na. Mus tsis taug li lauj. Nyaav yam no na kwv tij na. Plaub yam mas tsis hnov dej ntshu li mas hais li kwv taug na. Saib nyaav npaum no li na. Nej yuav tsum nrug txhawb nqaa thiab na. Cov nam cov txwv kwv tij phooj ywg, paab saib paab txhawb nqaa thiab. Kuv ua tug kwv los tug tub kuv has muaj sab siv zug, muab cov ntoo coj lug cog rau ntawm no. Peb has tau tuaj nraim tshaav na. Kuv tsis tau cog mas koj saib kub npaum no na. Tshaav ntuj kawg li os. Rov qab mus kwv tau ob peb tug lug yuav coj cog no na. Tau ub tau ub tau, sab ntej mus tau ib ntsis. Tsis tso tsis taug lawm tso koj ib ntsis tso li thaj. Tsis yog dog dig lawm. Txug sav tshaj plaws na, kuv los paab paub txug sav dhawb, kuv mus khoob tuaj tsis taug lawm. Yuav tsaus ntuj na, koj saib lub ntuj tsaus nti li lawm na, tab mas Tham no cov ntoo mus khawb hov nyob lug txug na cov kwv tij, cov nam cov txwv na. Ces nyob lug txug ces yuav tsum muab cog kag kag, nyob tsis ces nyob ib hmos yuav kis caag qhuav taag ces tsis cog tsis los na, ces yuav cog na. Peb tuaj cog cov nuj luj rau nuav thiab na. Khawb cov nuj puav leej cov ntoo tuaj hom xwb na, cov tuaj hom xwb ces los hlub tuaj. Cov peb tso cov kws lug lug no txiv zej, cov no khauv xwm poob lug lug os. Cog rau seb. Cog kawg kag taag na li moog na. Sawv daws tau cog taag li mam moog no na. Es tsis noj mov ces kuv li thaij ntxiv thiab los saib ua li cas na. Kuv thaij tus nuav rau sawv daws paub tau peb cog, peb tsis yog coj mus ua dab tsi na, peb khawb los peb coj lug cog rau tim no rau quas zoo nkauj xwb na. Nyob tim hav zoov tsis pum dab tsi li, peb muab khawb coj lug cog ntawm no rau quas zoo nkauj na cov kwv tij na. Xob ntaus nqi peb hais tias peb muab ntoo khawb no, peb khawb coj cog rau tim no sawv daws tuaj sawv daws tau nraim tshaav xwb os sawv daws. Txhob muab xaav peb li cas na. Zam npuab tau peb muab ntoo khawb tias no txaus sab peb thiab. Peb coj cog tim no xwb sawv daws tuaj los ntes sawv daws los raug tshaav xwb na. Muaj dab tsi ntsis kuv li tau thaij los tsis muaj no los kuv li muab tso sawv daws saib na, cov kwv tij cov nam cov txwv na, nej tsoom saib suab qhov daws na. Cov nam cov txwv na, tej zus tshaj plawg ntuj tsau lawm los, ntuj tsau lawm los tsis xaav su li na. Es thaij rau sawv daws saib, coj moog ob hnub ua ob hnub num ces kuv xaus qhov no na. Tib si zus tshaj plaws li lawm na. Tsaus ntuj twb tsis pum qhov lawm los tseem tsis tau xaav su na, nquag tshaj plaws hab siv zus tshaj plaws. Tseem ceeb mas yog qhov siv zus na, nquag mas kuv li tsis tub paub nquag tab mas yog qhov siv zus tshaj plaws na, tsis xaav mus tsev li na. Cov nam cov txwv, poj nam twb tsis tau xaav mus tsev na, peb siv zus tshaj plaws na. Cov nam ntxawm no tseem mob sab dlaag taag kev li. Khawb lo lug txug lawm yuav muab cog kag cov ces nyob kis ib hmos nyob kis ces yuav tsis qhuav no ces yuav cog no ces peb siv zus cog tsaus ntuj li na, tsaus ntuj nti li na. Ua mej sawv daws tsaug, mej saib peb moog ob hnub, nag ib hnub hnub no ib hnub na, siv zus tshaaj li na, tsaus ntuj quas nti li na. Tsaus ntuj nti tsis pum li tuab neeg lawm ces kuv coj mej lug txug qhov no xwb na, ua mej sawv daws tsaug na. Nyob thaum twg rov qab ua no ces kuv rov qab thaij pub sawv daws saib os, ua mej sawv daws tsoom saib sawv daws tsaug, ua tej cov nam cov txwv nyob thoob qab ntuj no peb kwv tij Moob tsaug na, mej txoj kuv qaab moog los ob hnub ke na. Es kuv muab txav ib qho ib ntsis miv xwb mej saib paab txhawb nqa kuv thiab na, cov nam cov txwv na, ua mej sawv daws tsaug, nyob zoo mej na.